Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ntawm no kuv yog Koob Meej Yaj. Hnub no kuv tuaj ntawm no ces yog kuv yuav tuaj tham me ntsis txog hais tias puas muaj leej twg yuav khiav dim ntawm txoj kev tuag ib zaug li. Tab sis ua ntej kuv yuav los tham ntxiv no ces cia kuv coj nej thiab peb mus nrog ib co kwv tij uas lawv tau tuaj sib tham nyob rau saum lawv lub ntuj online txog txoj kev ploj kev tuag thiab txoj kev ua neeb ua yaig ne puas yuav khiav dim ntawm txoj kev tuag no na. Ces cia peb sawv daws mus mloog ua ke. Koj tawm rooj thiab koj txawj neeb txawj yaig, koj los kuv saib mas koj txawj cuab qeej thiab koj ua txiv xaiv, koj qhov view of life thiab death, like how do you define life and death? Yog hais txog in general na, in general ces rau kuv ces tsis muaj ib lub tshuaj nyob hauv ntiaj teb no yuav kho tau, yuav cheem tau txoj kev tuag los yog tsis muaj ib tug doctor los yog ib tug txiv neeb twg, ib tug prophet twg, ib tug yawm saub Vajtswv twg yuav los cheem tau txoj kev tuag na. So txoj kev tuag rau kuv ces nws yog ua li Hmoob hais txog twg hnub twg mus xwb no yom. Cov uas ho muab ho ntshai txoj kev tuag dhau lawm kuj ho tuag ib zaug thiab yom. Cov ho tsis ntshai kiag kuj tuag ib zaug thiab. Neeg nyob lawv thiaj tias txuag zam zam tshiab txuag suav suav ntev yom. Yus yeej xav tiv thaiv kom yus tsis txhob es, Hmoob tias xav ciaj xwb tsis xav tuag, xav muaj tsis xav pluag yom. Yog tias tuag hnub no ces, tuag hnub no ces xum tuag tag kis no na yom. So yeej tsis muaj neeg xav tuag tab sis mas in reality peb yeej khiav tsis dhau txoj kev tuag na. So txoj kev tuag ntawd nws tsis xaiv ntsej xaiv muag, tsis xaiv tus muaj tus pluag, tsis xaiv tus laus tus hluas, tsis xaiv tus ruam tus ntse tus loj tus me na yom. Tsis tau txhais tau tias cov nyob hauv plab yuav tuag tom qab cov yug los lawm. Tsis tau, could have miscarriage, right? Yus yeej xav kom yus tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, txhob txawj laus, ua li tej laus Hmoob cov lus txawj laus kom txawj plis na yom. Tab sis mas yus as a practitioner qhov ntawd nws tsis yog reality na. Reality ces yuav tau lees hais tias hnub txog yus, yus txawm laus txawm hluas txog yus hnub ces yeej yuav mus na. So tab sis mas thaum yus tseem muaj koob hmoov tseem muaj txoj sia nyob no ces yeej meem ua cov yus xav ua thiab cov yus nyiam ua thiab cov yus ntseeg hais tias nws yuav, hnub twg tsis muaj yus lawm los lub ntiaj teb no thiab yus tej txheeb ze tej kwv tej tij tej neej tej tsa kom lawv thiaj li hmov tshua thiab thiaj khuv xim yus kom yus tuag lawm los yus tus ntsuj plig txhob tuag, yus tuag los yus lub koob lub npe txhob tuag, yus tseem nrog yus tej me nyuam nyob. Kuv ib tsoom niam thiab tsoom txiv, raws li cov kwv tij no tham ces txawm yog tus txiv neeb ntawm no nws yog ib tug uas yog no txiv neeb uas nws kho tau tib neeg ceev nqaij daim tawv los nws yeej tsis muaj ib txoj hau kev uas yuav cawm tau ntawm sab ntsuj plig li. Yog li ntawd tus kwv tij no nws thiaj li hais tias thaum peb tseem ua neej nyob no ces kav tsij ua yam uas yus xav ua, vim rau qhov peb txhua leej txhua tus yeej yuav tsum tau tuag, thiab peb txoj sia ntawm no yeej yuav tu ib hnub mus xwb. Yog li ntawd hnub no tus yuav coj peb mus saib hais tias vim li cas tus txiv neeb no thiaj li hais li ntawd. Ces peb mus saib txog txoj kev ua neeb nws yog pib li cas kiag tiag los, es ces kuv coj peb thiab peb mus saib ua ke. Qhov thib ib ntawm no ces kev ua neeb puas yog ua los ntawm Suav los? Raws li kev tshawb fawb mas kev tshawb fawb yeej tau qhia rau peb los ntawm tej tub txawj tub ntse tau qhia hais tias txoj kev ua neeb ua yaig ntawm no yeej yog Suav teej tug, uas yog peb muaj tus kwv tij uas hu ua Siv Yis no, nws yog tus uas mus kawm tau cov kev cai ua neeb ntawm no los ntawm Suav los. Es lo lus Suav uas lawv hu tus txiv neeb ntawm no ces lawv hu ua Wun San, no yog Meskas hais tias shamanism, yog Suav tus txiv neeb uas Suav hu li ntawd. Qhov thib ob, kev ua neeb ne yog ua txhawm rau yam dab tsi? Qhov thib ib raws li kev tshawb fawb no ces kev ua neeb yog pab daws peb tej kev nyuaj siab, pab kho peb tej kev mob kev nkeeg, thiab nrog peb txua nrog peb ntsuj plig uas tuag lawm. Thiab tsis tas li ntawd xwb, tiv thaiv tej ntsuj plig uas phem, tiv thaiv kab mob kev nkeeg, thiab pov hwm pov yawm kom peb noj qab nyob zoo. Ces kev ua neeb ces nws yog pab tau li no. Thiab tsis tas li ntawd xwb, peb muab coj los hais tias peb txoj kev uas teev dab teev qhua los yog kev ua neeb ua yaig ntawm no ne, thaum peb tuag lawm ne, peb tus ntsuj plig ho yuav mus li cas no no yom? Ces nyob rau ntawm peb cov Hmoob no ces peb tsis muaj ib phau ntaub phau ntawv uas yuav qhia rau peb txog tej keeb kwm, tej kev cai ntawm no tias yuav ua li cas thiab yuav mus li cas, thiab lub ntuj ntawm no nyob qhov twg. thiab txoj hau kev rau ntawm sab ntsuj plig zoo li cas, ces peb tsis muaj. Peb tsuas muaj qhov hais tias peb tuag ces no muab peb xa mus cuag poj cuag yawg xwb, xyov tus poj tus yawg ntawd nyob qhov twg yog. Ces peb hais tias yuav mus rau hauv lub nim no lub tub tuag teb lawm. Tab sis yog peb mus tshawb fawb ntawm tus Tswv kws yog cov neeb ntawm no uas yog los ntawm Suav los no ces Suav muaj txoj kev qhia na, thiab Suav muaj ntaub muaj ntawv qhia hais tias yuav ua li cas mus rau li cas. Ces cov Suav ntawm no lawv hais tias lawv teev tias lawv tej pog koob yawg koob no ces lawv yeej ua ib lub hoob los yog ib lub chav uas lawv muab tag nrho lawv tej pog koob yawg koob uas yog ntawm caj ces ntawd coj los tso hauv lub hoob hauv. Ces lawv niaj hnub mus lawv xyab lawv ntawv thiab lawv mus teev piam cov yawg koob pog koob no. Ces lawv tsis muaj dab txeem dab qus li peb Hmoob hais os. Ces lawv tsuas muaj lawv cov pog koob yawg koob nyob rau hauv lub hoob hauv xwb. Thaum twg yog lawv xav tau kev pab no ces lawv mam li mus lawv xyab lawv ntawv thiab mus thov lawv cov pog koob yawg koob ntawd xwb. Ces lawv txoj kev cai ntawd txawv dua li peb Hmoob. Peb Hmoob txoj no ces peb hais tias peb teev pog koob thiab yawg koob, tab sis peb tsis muaj ib chav, peb tsis muaj ib hoob uas muab peb cov pog koob yawg koob thiab muab peb cov niam cov txiv uas tau ploj tau tuag lawm coj los tso rau hoob ntawd es peb lawv xyab lawv ntawv teev tiam lawm. Peb tsis muaj li ntawd. Peb tsis muaj peb niam peb txiv los nyob hauv peb lub vaj lub tsev li ntawd, tab sis peb ho muaj ib co hais tias dab vaj dab tsev no yom. Ces cov vaj dab tsev ntawd nws ho yog leej twg? Yog tias tsis yog peb niam peb txiv mas nws yog leej twg? Ces qhov ntawm no nws yog ib qho uas ua rau peb tsis nkag siab hais tias yog thaum peb los nug txog tias Hmoob teev dab no ces Hmoob tsis txaus siab, ces Hmoob ua tias Hmoob tsis yog teev dab, Hmoob teev niam thiab txiv xwb. Tab sis yog thaum peb nug hais tias yog li ntawd mej niam mej txiv lub thaj nyob qhov twg es ua rau peb teev ces Hmoob tias Hmoob tsis muaj. Tab sis Hmoob ho muaj ib co dab qas dab tsev uas yog dab rooj tag tooj txuas lauj, dab ciam dab qhov cub lauj, dab tooj tais tooj txuas lauj, los yog muaj tej dab li no los phais tis phais Hmoob lub tsev no na. Ces qhov ntawm no no ces peb tsis nkag siab hais tias puas yog Hmoob hu cov dab no tom ib co dab qus los tis phais Hmoob los mas yog ua li cas? Yog hais tias peb twb muaj ib co dab li no los tis phais peb lub vaj lub tsev na, es yog vim li cas peb tseem yuav raug teeb meem txoj kev tsim txom los ntawm dab heev ua luaj li thiab no na? Ces qhov no yog ib qho uas peb cov kwv tij neej tsa uas tseem teev dab peb yuav tau muab txoj los saib tias tus neeg uas koj, nws yog tus dab uas koj hais tias nws yog tus zov koj lub vaj lub tsev ntawd na, nws puas yog koj niam koj txiv tiag tiag na, los yog nws yog dab txeeg dab qus nej hu los nyob hauv nej lub vaj lub tsev xwb no na? Peb tsis yog teev dab Ntxwg Nyoog lawm, es peb tsuas yog teev peb niam peb txiv, peb kwv peb tij lawm xwb, peb niam peb txiv cov ntsuj plig uas tuag lawm xwb, es lawv los nrog peb nyob thiab lawv los pab peb xwb. Tab sis kuv xav nug ib los li no kom peb cov uas tseem coj qub kev cai hais tias, yog nej ntseeg li ntawd na, yog vim li cas thaum mej xa zaub xa mov rau mej niam mej txiv noj na, es thaum lawv nyuam qhuav tuag ntawd na, ua cas nej ho tsis caw lawv los nrog nej nyob hauv nej lub vaj lub tsev, es nej tseem ntshai kom nej tsa mej niam mej txiv lawv caum nej los tau hauv nej lub vaj lub tsev, es nej tseem hais rau lawv hais tias, koj nyob ntawm no ua lub kaum tooj kaum hlo roos rau peb, es yog koj tshaib koj nqhis ces koj los ua dab ntub npaum suav rau peb xwb. Es cas ho tsis coj yus niam yus txiv los nrog yus nyob tom yus lub vaj lub tsev, es yuav ua rau lawv noj lawv haus, thiab yuav ua rau lawv nim no teev tiam lawv tau tom yus lub vaj lub tsev, es kom lawv tsis txhob tshaib tsis txhob nqhis, es kom lawv thiaj li yuav pov xwm pov yawm yus. Ua cas peb Hmoob ho tsis ua li no, es peb ho muaj ib co niag dab los nyob tom yus lub vaj lub tsev los tiv thaiv yus, es yus ho tseg yus niam thiab yus txiv nyob rau tom toj ntxas no na? Es kuv xav nug qhov no rau peb cov niam txiv uas tsis tau ntseeg Vajtswv na. Thiab tsis tag li ntawd xwb na, Suav li mas Suav teev niam thiab txiv no mas lawv yeej muaj ib hoob ib chav rau niam txiv nyob. Lawv yeej mus hlawv xyab hlawv ntawv rau txhua txhua hnub txhua hmo, lawv nqa zaub nqa mov mus rau niam thiab txiv noj rau hoob ntawd lawm, mas thiaj yog lawv teev niam thiab txiv no na. Ces peb Hmoob yuav tau muab coj los xav zoo zoo hais tias qhov uas peb ua lawm no, puas yog peb teev tiam peb niam peb txiv tiag tiag, los yog peb teev ib co dab uas peb tsis paub tias lawv yog leej twg, tab sis peb tsuas xav hais tias yog peb niam thiab peb txiv xwb. Txoj kev uas ua neeb ua yaig teev dab qhuas lawm no, Tej tub txawj tub ntse lawv kuj mus tau mus tshawb fawb txog cov kev ntseeg uas muaj ntau ntau nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no hais txog kev ntseeg uas yuav thawj thiab rau tshiab. Zoo ib yam li Suav txoj kev ntseeg uas lawv teev tiam cov txiv neeb txiv yaig, thiab lawv teev tiam tus dab zaj, thiab nrog rau tej uas nim no hauj sam uas lawv los teev tiam txog nim no txoj kev ntseeg uas ntseeg hais tias yuav ua zoo es thiaj li tau mus thawj thiab ntawm no. Lawv los tshawb fawb txog tej ntawm no los lawv yeej qhia hais tias txawm yog cov kev ntseeg ntawd yuav qhia thiab yuav rau tib neeg txoj kev ntseeg zoo li ntawd los yeej nrhiav tsis pom ib qho pov thawj nyob qhov twg qhia hais tias txoj kev ntseeg thawj thiab ntawm no nws muaj tseeb tiag li peb tau hais. Thiab tsis tag li ntawd xwb, kuj muaj lus ceeb toom tau qhia rau peb hais tias kom peb yuav tsum ceev faj rau cov kev ua neeb ua yaig, kev uas nim no teev dab teev qhua li no. Vim rau qhov cov neeg uas txawj ua khawv koob khawv yaig los yog ua neeb ua yaig ntawm no, lawv tau koom pes nrog tej kev phom sij nrog tej ntsuj plig phem uas yuav khwv tswv yim ua phem rau tib neeg mam yeej tau ib yam li ntawd. Es kom peb yuav tsum ceev faj rau cov txiv neeb txiv yaig txiv khawv koob ntawm no thiab cov kev ntseeg uas teev dab qhua ntawm no. Vim rau qhov dab nws yog dab, txawm nws yog dab dab tsi los lawv puav leej tau lub npe dab tag nrho. Tsis tau txhais hais tias tsuas lawv tau lub npe hu ua dab no ces lawv yuav zoo thiab lawv yuav muaj ob peb haum, nws tsis yog txhais li ntawd. Tab sis tsuas muaj lub npe hu ua dab no xwb ces lawv yeej yog ib pab tag nrho. Lawv sawv daws tus thawj coj yeej yog Ntxwg Nyoog. Es cov uas muaj lub npe hu ua dab no ces lawv yeej teev tiam tus Ntxwg Nyoog. Qhov uas cov kwv tij no tau los sib tham txog txoj kev ploj kev tuag ntawm no, ces lawv kuj tau yeej tham hais tias peb txhua leej txhua tus yeej khiav tsis dhau ntawm txoj kev tuag. Es thaum uas peb tseem ua neej nyob ces kav tsij ua yam uas yus xav ua, vim rau qhov yus tuag lawm ces neb yuav tag li ntawd lawm. Ces qhov xaus lus rau qhov ntawm no ces kuv muab xaus li no rau peb hais tias, raws li kev tshawb fawb ntawm Suav keeb kwm, ces nws yeej qhia qhov tseeb hais tias txoj kev uas peb teev dab teev qhua ntawm no yeej yog los ntawm Suav los. Suav tau qhia rau ib tug txiv neej Hmoob hu ua Siv Yis na. Ces tus Siv Yis ntawm no nws mus kawm tau cov kab lig kev cai, kev teev dab teev qhua thiab kev ua neeb ua yaig ntawm Suav los, ces nws thiaj los coj thiab los qhia rau peb haiv neeg Hmoob. Ces peb thiaj li kawm teev tiam dab qhua li no txij thaum ntawd los. Ces txoj kev ua neeb ua yaig ntawm no nws tsuas yog pab kom peb cev nqaij daim tawv kom noj qab nyob zoo, thiab pab daws peb tej kev nyuaj siab ntxhov plawv, thiab pab daws rau peb kom peb muaj kev kaj siab xwb. Nyob rau ntawm sab ntsuj sab plig uas tuag lawm ces peb yuav mus rau hauv dab lub teb chaws, yuav mus nyob rau txim rau hauv xub tuag teb, thiab yuav mus txiav txim. Tom qab ntawd seb puas muaj feem yuav rov qab mus thawj thiab dua tshiab. Ces raws li tej tub txawj tub ntse tau qhia rau peb lawm hais tias, txoj kev tshawb fawb npiav txog txoj kev thawj thiab ntawm no, nws yeej tsis muaj ib qho pov thawj tseeb nyob qhov twg qhia rau peb hais tias cov tib neeg uas tuag lawm los yog ntseeg txoj kev ntseeg ntawm no yuav rov qab los thawj thiab nyob rau qhov twg, thiab qhia rau peb kom paub tseeb txog txoj kev ntseeg uas tuag yuav thawj thiab dua tshiab ntawm no. Ces qhov ntawm no kuv yuav muab xaus li no rau peb. Tab sis qhov txuas ntxiv ntawm no mus kuv yuav coj peb los saib hais tias Vajtswv txoj lus qhia li cas rau peb txog txoj kev ua neej. Nyob rau hauv Levis Kev cai tshooj 19 nqe 31 Vajtswv txoj lus hais li no hais tias, tsis txhob mus cuag cov neeg uas saib neeb saib yaig, tuav tswv yim nrog tej ntsuj plig tuag hlo li. Yog nej ua li ntawd nej yuav ua neeg tsis huv. Kuv yog tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv. Nyob rau Levis Kev cai tshooj 20 nqe 6 hais ntxiv li no hais tias, yog nej leej twg mus saib neeb saib yaig, tuav tswv yim nrog tej ntsuj plig tuag, kuv yuav tawm tsam tus ntawd thiab yuav muab nws rho tawm ntawm kuv haiv neeg mus. Vim li cas Vajtswv thiaj txwv tsis pub rau peb mus saib neeb saib yaig? Nws kuj muaj ob peb yam uas zoo li no, ces kuv coj peb mus saib ua ke. Yam thib ib no ces tej ntsuj plig cuav. Vajtswv xav kom peb txuas ncaj nraim rau Vajtswv xwb. Vajtswv tsis xav kom peb mus cuag tej ntsuj plig cuav es mam li xa lus mus rau nws. Tej ntsuj plig ntawd yog ntsuj plig tuag lawm xwb. Qhov thib ob, tsis ncaj ncees rau Vajtswv. Vajtswv xav tau txoj kev ncaj ncees los ntawm peb. Yog peb ntseeg Vajtswv tab sis peb pheej mus saib neeb saib yaig, ces yog peb tsis ncaj ncees rau peb tus Vajtswv lawm. Qhov thib peb, ntsuj plig qus coj yuam kev. Tswv tsis xav kom peb mus cuag cov txiv neeb, vim lawv hu tej ntsuj plig qus los koom nrog lawv coj tib neeg mus ua yuam kev, tsis yog li Vajtswv txoj lus qhia qhov tseeb rau peb, los yog qhia tseg rau peb. Cov nqe lus no yog cov kev uas Vajtswv txwv rau peb cov ntseeg. Vajtswv cov lus no hais ib yam nkaus li ntawd rau peb ntag. Yog peb twb cog lus rau Vajtswv lawm, los peb pheej mus saib neeb saib yaig, ces zoo ib yam li peb me no pheej mus tham hluas nkauj hluas nraug, ces Vajtswv yuav muab peb nrauj pov tseg ntag. Nyob rau hauv Tshwm Sim tshooj 21 nqe 8, Vajtswv txoj lus hais li no hais tias, tiam sis cov neeg uas tais caus, cov neeg uas tsis ntseeg, cov neeg uas nyiam ua phem ua qias, cov neeg uas tua neeg, cov uas ua kev nkauj kev nraug, cov uas ua khawv koob, cov uas pe dab pe mlom, thiab txhua tus ua dag, lawv lub chaw yog hauv cov nplaim hluav taws leej faj uas cig sib ntswj pes yog, uas yog txoj kev tuag zaum thib ob. Qhov xaus lus no Vajtswv txoj lus yeej tau qhia rau peb txhua tus hais tias, peb txoj sia yeej yuav tuag ib hnub, vim thaum chiv keeb los lawm peb twb raug Vajtswv foom them lawm, vim peb txoj kev uas peb tsis mloog Vajtswv txoj lus ntag. Nyob rau hauv Henplais tshooj 9 nqe 27 txog 28 kuj hais ntxiv li no hais tias, txhua tus neeg puav leej yuav tuag ib zaug, thiab tom qab ntawd yuav raug Vajtswv txiav txim. Tib yam nkaus li ntawd, Khetos tsuas raug muab fij rau Vajtswv tib zaug xwb, uas yog ris ntau leej lub txim, nws yuav rov qab los zaum thib ob, tsis yog los rhuav tshem kev txhaum lawm, tiam sis yog coj kev cawm dim los rau cov uas tab tom tos nws. Cov kwv tij, kuv yuav xaus lus li no rau peb hais tias, peb Hmoob txoj kev teev dab teev qhua tsis muaj ib phau ntawv nyob qhov twg qhia lub hauv paus thiab lub ntsis rau peb, kom peb muaj qhov chaw cia siab los yog ruaj siab rau peb txiv nqaij daim tawv thiab rau peb sab ntsuj plig. Tab sis kuv qhia rau peb hais tias, Vajtswv txoj lus no tau qhia rau peb txog lub hauv paus thiab lub ntsis thiab lub neej yav tom ntej thiab lub neej ntawm sab ntsuj plig hais tias peb yuav mus xaus li cas, thiab lub ntiaj teb ntawm no yuav raug kev puas tsuaj li cas. Es txhua yam uas muaj tshwm sim thiab Vajtswv txoj lus tau sau tseg rau hauv phau Vajluskub ntawm no, nws twb tshwm sim zuj zus tuaj rau peb, ces twb qhia rau peb hais tias txhua yam uas Vajtswv tau hais thiab tau sau rau hauv phau Vajluskub no twb tshwm sim zuj zus tuaj lawm, es lub ntiaj teb ntawm no twb yuav puas tsuaj ib hnub. Qhov kawg ntawm no kuv yuav hais li no rau peb sawv daws hais tias, raws li kuv mloog peb cov kwv tij uas tau tuaj tham ntawm no, tau tham txog txoj kev ploj kev tuag ntawm no, txawm yog peb yuav ua neeb ua yaig npaum li cas los peb yeej yuav tuag. Txawm yog peb yuav ntseeg Vajtswv npaum li cas los peb yeej yuav tuag. Yeej tsis muaj ib tug neeg uas nyob lub ntiaj teb no yuav dim ntawm txoj kev tuag. Vim rau qhov thaum chiv keeb los raws li Vajtswv txoj lus tau qhia rau peb, uas Vajtswv twb foom phem rau Adas thiab Evas nkawd hais tias nkawd mus noj tsob txiv uas muaj kev ploj kev tuag, ces peb yeej yuav tuag. Ces txawm yog peb yuav ntseeg Vajtswv thiab tsis ntseeg los, Vajtswv foom phem li ntawd lawm ces peb sawv daws yeej yuav raug li ntawd. Tab sis qhov uas tseem ceeb tshaj plaws no ces, txawm yog peb yuav ua neeb los peb yeej cawm tsis tau tam sab ntsuj plig. Tab sis yog peb los ntseeg Vajtswv es Vajtswv txoj lus tau qhia qhov tseeb kom peb hais tias, Vajtswv muaj txoj kev cawm dim rau ntawm sab ntsuj plig uas yog Tswv Yexus. Peb tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, peb nyob rau hauv lub ntiaj teb muaj kev txog kev txhaum, kev phem kev qias npaum yam npaum tsav. Tab sis los ntawm Tswv Yexus txoj kev dawb huv uas yog Vajtswv tso nws los ua tus Cawmseej rau peb, peb los rau ntawm Tswv Yexus, Tswv Yexus yuav ntxuav peb tej kev txhaum. Es los ntawm Tswv Yexus peb yuav muaj feem rov qab mus tau lub neej txoj sia ntawm sab ntsuj plig uas yog Vajtswv muab rau peb. Es yog li ntawd kuv ib tsoom niam thiab tsoom txiv, txawm yog peb yuav coj kev cai qub kev cai tshiab, kev cai dab tsi los nyob ntawm nej. Tab sis peb yuav tsum nrhiav qhov uas tseem ceeb hais tias thaum lub neej ntawm sab ntsuj plig peb tuag lawm, kom peb tsis txhob tau mus nyob hauv lub txim uas txoj kev tuag, uas yog mus rau txim, thiab mus nyob hauv tsov hluav taws leej faj, thiab mus nyob hauv tub tuag teb yuav raug dab ntxwg nyoog muab peb tsim txom. Qhov no yog txoj hau kev peb yuav tsum nrhiav kom peb yuav dim ntawm sab ntsuj plig txoj kev tuag zaum thib ob uas yuav mus tag ib txhis, es yuav tsis muaj kev cawm dim. Es tsuas yog phau Vaj Lug Kub thiaj li qhia rau peb hais tias Tswv Yexus yog txoj kev cawm dim ntawm sab ntsuj plig. Es yog li ntawd peb cov uas ntseeg Vajtswv, thaum peb nkag siab peb to taub txog lub neej ntawm sab ntsuj plig lawm, peb thiaj li ntseeg Tswv Yexus. Es yog li ntawd kuv thiaj li tuaj teb li no koj teb, thiab coj me ntsis li no tuaj rau peb kawm xwb. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na.